Prioridad na radio. Sí, bo revista Prioridad lo ta na radio. For di diesnuebe di november, Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridad. Ademas, bo por sigui nos live a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Pa mayor informashon, bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridadcuracao@gmail.com. Tambe bo por komuniká ku nos a traves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Aries, Capricornio, Aquarius y tur e otro señalnan aki ta forma parti di loke nos ta yama astrologia. Pero di berdad astrologia por revela bo futuro? Kico Bijbel ta bisa tocante di astrologia y magia? Busca bo prioridad pa bo sa si di berdad mortonan of astrologia por revela bo futuro. Un felis, felis, felis y dushi atardi mi amigo na riba Facebook page live, Radio Delta, con ta ku boso, kon a bai ku bo siman, kon ta ku bo dia di awe, for di mi hinta mirando ku awor ki nos ta na algu pa kuater aki huntu ku bo programa Prioridat. Ami Renesca Mutueli real real realmente ta un placer pa mi ta huntu ku bo den esun rati ora aki. Mi sa sigur ku bo tabata pendiente pa warda bo programa Prioridat kuminsá, dikon? Pasobra nos kompartí informashonnan sumamente agradabel, sumamente edukativo huntu ku bo awe tardi den e un rati ora aki. Abo ku ta skucha nos promé bia, bo ta puntra kiko ta enserá Revista Prioridat? Revista Prioridat ta un revista, e ta religioso pero e ta un revista sumamente edukativo. Ku ta duna bo informashonnan, a manera bo a menshoná e parti religioso, pero ta duna bo informashonnan di salú, e ta duna bo palabranan ku ta hasi kurason kontentu, i e ta un revista práktikamente fásil i dushi pa lesa. Dikon dushi pa lesa? Uno, pasobra su letranan ta nan no ta hopi chikitu, anto e ta un material ku tin hopi plachi, anto e ta plat ku bo por huinka den bo tas i bai kuné unda ku bo ta deseá. Esei ta bo revista Prioridat. I manera e nòmber mes ta bisa bo, Prioridat. Kermen, lokual ku bo tin ku hasi ta atkerí bo revista Prioridat. I kon bo ta atkerí? Na un manera sumamente fásil. Bo tin ku djis suskribí riba nos página di Facebook page Prioridat Curaçao i lo bo haña nos ta tuma kontakto ku bo i lo bo tin e chèns ku bo paña bo revista te den bo por di kas. I awe nos tin un tópiko sumamente interesante durante henter e luna di ougùstùs. Kon pa mi por menshoná, e revista Prioridat tur luna tin un tópiko. Oké, anto den e luna di ougùstùs aki nos ta ban trata e parti di astrologia. Astrologia e por revelá bo futuro? Ègt e por revelá bo futuro? Signo por revelá bo futuro? E kosnan aki ta realidat? Siman pasá nos tabata tin un kombersashon sumamente ameno aki den ku nos señor Anthony Polonius ku a trata ampliamente e parti di ki brueria tin ke ber ku Beibel. Kiko Beibel ta papia tokante brueria? Esei tabata siman pasá. I awe nos ta ban kontinuá ku e parti di mas profundo den signo. Signo eigenlijk realmente nan ta predisí bo destino. E kos ku bo ta tende tur meinta ei realmente ta algu ku ta sosodé di bèrdat? Bèrdat bo tin ku wak asuntu di signo pa bo sa ke pareha ei ta match ku bo? Umm. Òf bo tin ku wak bo signo bo sa ke trabou ei ta pa bo? Ha! Interesante no? Bo tin ku buska bo revista Prioridat. I nos ta bai un break. Nos ta bai un break, anto mei mei di e break aki, dus eigenlijk mei mei den e break aki, kòrda share e video aki. Dus abo ku ta skucha nos riba nos Facebook page live, djis klik riba e boton ku ta bisa share i klik riba e otro ku ta bisa like. Ke men share i like e video. I si bo ta skucha nos bon, laga nos sa i duna nos bo komentario. Ah, nos ke sa ku bo t'ei i mi sa ku tin algun hendenan tin, dus mi ke manda un saludo pa nan for di awor. Pues, nos ta on den esun ora aki. Mi ta bai ku un break kòrtiku asina pa abo haña e chèns di like, share e video i ora nos bini bèk nos ta ban kontinuá ku nos tópiko, Signo, e ta predisí bo destino? Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou Radio ku lo kambia bo bida. Aries, Capricornio, Aquarius y tur e otro señalnan aki ta forma parti di loke nos ta yama astrologia. Pero di berdad astrologia por revela bo futuro? Kico Bijbel ta bisa tocante di astrologia y magia? Busca bo prioridad pa bo sa si di berdad mortonan of astrologia por revela bo futuro. I nos stay back huntu ku bo ku bo programa di bo revista Prioridat. Bo kòrda like, share e video kaba, ha? Òf abo ku ta na Radio Delta, bo bèl bo amigu, bo bèl bo amiga, bo bèl bo bisiña pa skucha nos programa djawe tardi, pasobra lo e bai ta un biaha mas sumamente interesante. I mi ke manda saludo. Mi ke manda un saludo pa Suellen de la Paz, mi ke manda un saludo pa Gianna Isidora, Tanchi Migia, Diomali Mauricio, ah, pa un i tur ku ta wak nos live aktualmente i kòrda laga nos sa ku bo t'ei. I awe huntu ku nos, nos tin nos invitado Anthony Polonius. Nos tin un bia mas. Asina mes. Nos tin un bia mas pa nos Continua ke tópiko interesante, no ta asina? Interesante ku loke ku realidad esaki ta papia di dje, ta bal la pena pa nos busk'é. Sí. Ya, pa nos tin mele, nos ta bai tochi algun parti so di dje. Sí. Pero e tempu no ta bai permití pa nos alkansá tur, pero bal la pena pa nos busk'é prioridad. Sí, sí. E tempu bèrdat no ta permití pa nos bai abarká henter e tópiko, pasobra e ta hopi profundo, e ta hopi amplio, anto un ora no ta yega. Pero sí, manera, manera, manera bo a bisa, e ta sufisiente pa ku e revista. Sí, sí, sí. Pa ku e revista sigur e ta sufisiente, pero pa ku e informashon pa e hende por sa profundo, simplemente e tin ku buska su revista. Anto e ta bini na spañó, ingles, franses i nos idioma natal, papiamentu. I pronto Polonius e ta bini na hulandes tambe. Tremendo. Sí, pronto. I promé ku nos bai den nos tópiko, mi kier a djis highlight un parti den e e página ocho di e revista ku ta menshoná Kome pa biba. Mi ta gusta, bo sa, señor Polonius, mi ta gusta e parti aki kon e ta splika e parti di e importansha pa bo por kome saludabel. Di pasa tur revista Prioridat tin un tópiko di salú. Anto esun di ougùstùs aki ta papia tokante di kome pa biba. Un parti ku ta menshoná aki, mi sa ku ta aplikabel, Polonius. E ta bisa, laga 5 ora pasa entre kada kuminda ke men. Problema ku 4 ora ke mi wak. Ora bo kome 8 ainda, ta te 1 or di mèrdia bo por kome bèk. Ke men eigenlijk si bo wak lokual ku e revista ta splika aki, e ta bisa bo aki nan pa bo no por kome tussendoor. Bo no sa ku berdat komementu tussendoor tin su efekto. Pero bo ta kere bo por wanta keda 5 ora sin kome entre kuminda? Ok, esei ta simplemente ta un training, un práktika ku bo tin train, te ora bin bira un kustumber. Anto, ora bira un kustumber di bo ta mira e diferensia grandi ku ta hasi bo kurpa. Ku ta sumamente importante si nos por kome kada 5 ora. Asina kome tussendoor, anto bo ta mira e efekto. Nos lanta den sistema òf bia kome, ma sinti manera ku hamber, ma bira yené. Anto ora nos bai kuminsá praktiká, e ta bira un kustumber. Juist. Kome bo kuminda mainta, despues dal bo pastechi 10 or, despues 10 or bo dal un pida chocolate, despues bo dal un koffie mei mei tambe. Asina mes. Bebe un tiki limonada, un tiki juice, mira ku asina bo ta sigui enteramente ei. Si. Anto e ta hasi un efekto riba bo. Anto aki nan tambe ta duna tips den e parti aki ora ku bo tin peso dimas. Ta bisa, si tin peso dimas, purba kome dos bes pa dia i eliminá e kuminda di atardi i anochi. Ke men, si bo ke baha di peso na un manera fásil i práktiko, konforme e revista ta bisa bo ku dus eigenlijk ta bon pa menshoná, e tips aki ta dòkter nan ta duna nan. Den e kaso aki ta dòkter Elmo Rodriguez, ku e tin su klínika aya na Puerto Rico. Dus ta kosnan verídiko ku ta estudio ku nan a hasi riba dje. I ta bisa aki nan kome dos bes pa dia, eliminá kuminda di atardi i anochi. Pero esaki ta un gran berdat, wak ora ku bo ta kome pisá mainta, ami mes a eksperensi'é. Bo ta kome pisá mainta, bo no ta haña hamber fásil 12 or. Bo bia bo ta haña hamber bani 1 or, 2 or si bo kome pisá mainta. Mi por ku un ehèmpel hasta, ora ku bo ta bai un desayuno. Bo ta bai un desayuno ku bo ta kome asina tantu kos i ta fisha tur 8 or mainta. Bo bai desayuná na un hotel, bo ta kome yena bo barika, mira ku 12 or ta bati bo no tin hamber. Asina mes ta. Ke men te banda di 2 or, 3 or bo ta haña hamber, ora bo kome pisá, bo ta mira kla kla den e temporada ni tin ta bisa bo ku hasta nan ta kome mes mas pa dia ei. Ke pa bo mira ku e ta posibel. Si, ta posibel. Ta dependé kon Kon bo pisá yena bo, bo kome. Juist. Anto di mes ora bo kome bai 2 or nee, bo no ta bai haña hamber 5 or pa 6 or, mas si bo kome bon. Pasobra tin kome bon, tin yena barika. Anto konforme revista ta splika bo ampliamente kiko ta e kosnan ku bo tin ku usa pa kome bon. Di manera nos a menshoná, buska bo revista. Buska bo Buska revista. bo revista. Bo tin informashon den su totalidat. Yes, asina mes. Esaki nos a sak'é for di página 8 di bo revista Prioridat. I nos ta bai kontinuá. Nos ta bai kontinuá ku nos tópiko di awe tardi, ku ta na página 12. Señor Polonius, awe nos ta bai kontinuá ku parti di signo. Siman pasá, nos a haña hopi reakshon en kuanto di e tópiko ku nos tabata tin asina interesante ku tabata ta e parti di kiko Beibel ta bisa relashoná ku bruheria. Pero bo mira tur e kosnan aki, nan tur ta manera un package, no? Ke men nan tur tin ke ber ku otro. Nan no ta mesun kos, pero nan tur tin ke ber ku otro. Anto nan tur tin profundidat ku nan ta bai aden tambe. Anto mi ta gusta pida aki na página 12 kon e ta kuminsá bisa, ah, manera bo tene mainta trempan ei, ki bo signo ta bisa, Polonius, ah, bo a tene ki bo signo bisa awe mainta? Anto pa kolmo mi ta mi signo skribí aki den. E ta bisa, Géminis, lo lanta un opstákulo awe na trabou, pero bo por reakshoná bon bou di preshon. Ta sigur di tin un diagnóstiko korekto di e problema promé ku bo buska yudansa. Esei ta warda bo. E ta sigui, Capricornio, keda riba bo plan, riba asuntunan importante, pidi prueba. Den bo bida sosial, bo mester siña distinguí ki ora bo mester keda ketu i ki ora bo mester papia. Pero, Pa tur loke ku ta molestiá bo tokante di sernan di ser kerí realmente ta un problema di bo i no e persona su problema. Asina nos por sigui menshoná. Esei ta bèrdat, Polonius? Wèl, mi tabata kere kosnan. Mi tabata kere firmemente den nan, pero segun m'a kuminsá konosé mi Dios, m'a kuminsá mira otro. Anto ora nos para ketu rondó di e asuntu aki, realidat di e asuntu aki, si nos para ketu mira, den prioridat ora ki ta bisa bo kiko Capricornio ta bisa, pa colmo Capricornio mira kiko ta bisa. Anto ora mi lesa den prioridat kiko ta bisa, ora mi bai skucha radio e ta duna mi otro kos tokante di Capricornio pawe. Ora mi lesa un korant e ta duna otro nifikashon tokante Capricornio. Anto mi a keda den wak kua di nan mi kere ora. Por ta si te relato awe. Mi te relato pa mi awe, anto mi tin un vraagteken grandi i mi ta gradisí pa e obra di e priorat aki ku ta bal la pena pasobra ora el a baha den mi man, ora mi a les'é, mi a studi'é, e ta trese mi bei, e ta konsientisá mi, anto e ora mi a bisa no, laga mi para ketu, buska bo prioridad. Sigur, sigur. Anto e ta duna bo un klaracion hopi kla rondó di e berdadnan aki. Teniendo bo papia, señor Polonius, ami tambe tabata kere firmemente den signo un temporada. Temporada ku mi tabata hopi mas yòn, ah, pasobra mi ta yòn, temporada ku mi ta hopi mas yòn, mi tabata kere, ami ta Cáncer, no? Anto mi ta kere firmemente den lokual ku nan tabata bisa. Mi tabata letterlijk buska un korant pa por lesa, pa mi Kiko signo ta bisa mi di awe? Anto ora ku nan bisa mi koi, e koi tabata manera predisí tambe, no? Ke men tin di nan ta sosodé di bèrdat, pero ta manera nos a bisa siman pasá, e tur kos ta sígis, e ta mentalmente. Korekto. E ta e ta parse ku ta sosodé di bèrdat, pasobra ora bo lesa signi, tin algu ku bo ta bai tene kuenta kuné. Durante di e dia ei bo ta verwagt e kos. Anto kiko ta bai pasa? Ya un kos ta sosodé bo ta di, ate, el a kumpli den mi bida. Sí. Ya, pero en realidad nan ta papia e asunto riba un base general. Anto dor ku nan ta papia riba un base general, ya, anto ora nos wak kiko e prioridad ta bisa, ta bal la pena pa nos mira esaki, e ta bisa hopi hende ta pasa, por ehempel, si bo horoscoop ta predeci ku lo bo topa un stranhero, Lo bo ta mas kuidadoso pa dal den un stranhero. Ya? Anto, psíkikamente, mentalmente ta traha ku anto ta bisa, òf si e primera ku amor lo bati na bo porta, lo bo ta mas habrí pa un aventura romántiko. Asina ei bo horoskop por sali bèrdat Dor di bo propio intuicion. Ya, pasobra ora e bisa bo asina, bo ta biba atento di e situacion. Sí. Ya, anto ora bo ta biba atento di e situacion, bo por haña bo ta dal den e situacion. Ya, ta bo propio iniciativa dilanti bo ta haña bo ta dal den e situacion aki, anto bo ta bisa, ya, mi signo a cumpli, el a bisa mi berdad. Pero en realidad, ora bo wak e asunto aki ta bisa, hopi hende ta pasa por alto e hecho ku horoscoop hopi bia, horoscoop hopi bia ta papia riba kosnan asina general ku ta fásil pa establesé ku nan ta wòrdu kumplí a lo ménos pa un parti. Ya? Lo bo dal den un obstáculo na trabou? Wèl, naturalmente, kuantu hende den kuantu hende tin ku tin ku lo haña nan ku obstáculo na trabou? Ya? Ke mende e ta mustra bo aki nanan nan ta papia riba un base general. Anto ora bo para ketu, bo pensa, bo wak, ya, e realida e asuntu rondó di e signo e ta bèrdat? Ya, e ta bèrdat, ta algu divino e ta, pero den prioridad San Pierre hopi amplio nos ta bai tochi un parti hopi amplio di dje awe tardi. Sigur. Wak. Manera nos a menshoná siman pasá, e enemigu mes tambe ta hasi lo Asina posibel mes. pa e sosodé pasobra kòrda bon, e enemigu ta mira bo, eh. Asina E ta mes. mira bo, dus si bo ta kere den e kos, e mes lo sòru pa e kos E ei sosodé. E ta laga mi kòrda un algu ku mi a skucha, e tin ke ber ku horoskop pero laga e ta desvia un tiki pero laga mi kont'é tòg. E ta papia over di un mucha hòmber ku eigenlijk e tabata resa pero e tabata resa na bos haltu. Pasobra e ta para skibí eigenlijk ku e enemigu no por skucha bo orashon. Segun bo ta studia Beibel bo ta bin komprendé ku e enemigu no por skucha bo orashon. Pero e ta opservá bo sí. Enton klaro e tin poder dus e konosé hende, konosé e ser humano. Anto e mucha hòmber aki a bisa na bos duru, Señor Dios, si ta tal mucha muhé, mi ke tal i tal mucha muhé. Pero mi ta bin sinta na punda aki i si ta bo boluntat pa mi haña tal mucha muhé, laga tal mucha muhé presentá. E enemigu a skuch'é. Anto wak, Dios ta skucha pa komo e hasta ki e mucha muhé no tabata p'e. Den realidat e mucha muhé aki no tabata p'e, pero e enemigu a skuch'é. Kiko a sosodé? Di en realidat e kos ku el a a pidi ei a sosodé. Awor, pa mi hasi historia largu kòrtiku, a bin resultá ku e pareha aki nan no nan no a logra, no por a bira nada, pero e mucha hòmber despues a manera bin rabia ku Dios sí, pasobra bon Dios mi no a pidi bo, a tela sosodé ke men komportá ku bo ta manda un kos pa mi ku no ta bai bon. Ya e gaya haña su konsekuensianan den bida pa bini pa kuné, pero al fin i al kabo e tin ke ber di loke ku bo ta kere. Pasobra e enemigu ta skucha, anto e tambe por hasi e kos ei sosodé. Ke men ora ku bo ta lesa bo signo, anto bo ta kere den dje, e enemigu ta wak. Sí. Siman pasa nos duna ehèmpel, apa di e brièchi ke number. E ta mustra manera wak. Un dje gran realidat ta, tin dos forsa riba e mundu aki. E forsa di Dios i forsa di enemigu. Sigur. Forsa di Satanas. Anto Satanas tin ki defendé su teoria. Juist. Souso e tin ki defendé su teoria, anto ora nos wak su teoria, su teorianan ya ke ta bin kuné, e ta hasi pa nan kumpli. Ya, anto esei ta tur e asuntu. Anto segun ku nos ta ban den e tema aki mas amplio, nos ta ban mira, nos ta ban prueba ya basikamente ku e horoskop aki e ta realidat, ya e ta un bèrdat, un te un kos ku nos pa nos konfia den dje. Dikon tin asina tantu hende ta konfia den dje? Kiko ta e rason? Kiko ta e base ku tin hopi hende ta kere den dje? Tin un motibu. Anto nos ta ban kana den dje awe tardi. Por ehèmpel, e ta mustra nos aki nana, segun e revista Prioridades, anto e ta un gran bèrdat, e ta bisa tokante lesamentu di horoskop. Ya, e sifra ta muchu mas altu. Statitiknan resien ta indiká ku kada aña 20 mion buki tokante astrologia ta wòrdu bendé. Hopi hende awe ta biba ku nan bista permanentemente fihá riba e skemanan astroligo, astrologi, sí, i predikshonnan korespondiente. Ya? Dikon? Kiko ta e rason? Kiko ta e motibu? Ya? Pasobra hende tin un set, hende tin un deseo den dje, e tin un set ku e ke sa su futuro, e ke sa kiko ta bai pasa di mañana. Ya? Anto, segun ku nos ta sigui analisá, kiko ta pone hende kere den horoskop? Ora nos ban mira den e Página 14 di e Prioridades e ta mustra nos akinanan dikon hende ta kere den astrologia. Ya, e ta mustra nos ku nos komo hende tin un deseo insasiabel di sa nos destino. Ya, ya ku hopi a bandoná kreensia religioso, nan tin mester di un otro tipo di fe, ya, pa medio di kual nan por goberná nan bida, siendo ku astrologia ta parse, ya, e ta parse di kontestá preguntanan. ku hende ku hendenan aki ta hasi tokante bida i en partikular tokante futuro, e ta parse un susti Sustituto korekto, aceptabel. aceptabel. Ta gusta e manera ku e ta bisa, e ta parse. Ya? Anto, kiko ta e rason pasobra ya ku hopi hende a bandoná kreensia religioso? Anto tin algu e hende dor ke ta bandoná kreensia religioso, ya e hende ta biba pero e tin algu ke tin ki gara na dje. Ya? Anto e buki di Prioridad aki, e revista, ta splika ampliamente e rason pakiko. Ya? Anto manera nos a kaba lesa awor, Wak, pasobra si bo ta basá riba e kerensia religioso, simpelmente bo ta bai na e Palabra di Dios. Anto ora bo ta bai na e Palabra di Dios, bo ta kere den Dios, bo ta kere den Su Palabra, ya, e, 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 e sa ku bo ke sa di futuro, ke sa, Dios ta duna bo Su promesanan. E ta satisfasé bo deseonan, ya. Anto Dios Su Palabra ta kumplimentu den bo, pero dor ku hende ta bandoné, tin hende ta keda den wak, mi ke sa, hende ta bai pega nes teoria di astrologia. Sí. Anto bo wak e estadístikanan ku e ta bisa aki nana den den un research center ku nan a den un enkuesta ku Pew a hasi na research center ta mustra ku aproksimadamente un di kuater amerikano ta keda den astrologia. Anto un otro estudio ku a wòrdu hasi dor di Harris Interactive a mustra ku 29% di e poblashon di mundu ta kere den dje. Anto, si bo wak tambe ta mustra bo wak den antaño hendenan tabata kere hopi kosnan manera bo ta ña bo ku no habri paraplu den kas. No no kana riba rudia, no pone di un manera ku ta pone sapato, mi ta kòrda e e pero tin un ku nan ta bisa tambe si no pone bo sapato tal manera pasobra tal kos ta sosodé. Ke men asina ta tin asina tantu kosnan di antaño ku tabata sosodé ku hende ta kere den nan. Anto por ta la sosodé un dos bia ku hende anto hende a kue kue pone ku ta asina tantu Como cu no ta tin masha conocemento e temponan aya, e hende a keda keda den e coy. Anto e cos a sigui tambe den ser humano cu awendia nos tambe ta kere den diferente cosnan. Dicon? Pasobra nos a wordo crea pa kere. Nos a wordo crea pa kere den hopi cosnan. Pero e punto ta, manera pa menciona si Polonio ta dice ke ora hende bandona Hesus, pero hendenan ku konosementu di Dios mes tambe ta kere dip dip den Exacto, astrologia. manera siman pasá nos tochi un parti. Anto wak e asuntu tambe, wak hende a lanta den un sistema, hopi hende no ta buska pasá, nan ta tende Nan ta aseptá sin buska pasá. Di unda e kreensia bin? Dikon dikon mi ta kere asini? Kiko ta e motibu ku mi ta kere asini? Manera por ehèmpel tin un tendensia si bo ta drenta bo kas anochi, no drenta drenta ku lomba. Òf si bo ta sali bisti bo flanèl boka abou. Dikon dikon bo ta kere? Dikon bo a pega na e kos ei? Kiko ta e motibu? E loke ku nan ta bisa tin pruebanan básiko kere den dje. Anto ora nos bai mira tokante di astrologia aki, tin un argumento kontra, e argumentonan kontra ta aplastante. Ya? Den revista Prioridades aki e ta mustra bo esaki, ya? E ta mustra manera por ehèmpel e teoria di astrologia ta posibel. I promé ku nos bai den esei nos ta bai un break. Nos ta bai un break kòrtiku asina pa nos ban kontestá e pregunta aki. Anto de paso abo ku tin e revista Prioridat na página dieskuater di e revista lo bo por vòlg nos. I abo si nos ta Radio Delta bo tambe buska bo revista i nos tei un djis bèk huntu ku bo den bo programa Prioridat. Ok, screen a disidí ke ta bai mes mes awor. Hendenan ku a wak pa mi por manda mi saludo na yu. E pida ki tempo ta nem debe sa por pa pula bai te ki banda dak aki nan pa pula bai pero pida ki ta sumamente importante. Ke nos bini. Mira nos arai riba. Eso. Ok. Nos ta back hunto cu bo revista Prioridad. Ah, nos tin algun problema cu tecnologia aki, pero nos ta back hunto cu bo den bo programa Prioridad. E prome cu nos break, nos, no, durante nos break nos tabatin algun diálogo sumamente interesante tocante di e revista. Anto, nos a haci e pregunta, Polonio sa cu e pida, e teoria di astrologia e ta posibel? Anto, aki nan nos ta mira cuater punto ku ta duna e parti ku ta kontestá e pregunta aki. Mi ta gusta kon e ta pone akinan, Polonius. No tin ningun evidensia sientífiko ku a wòrdu hañá ku e kambionan den posishonnan di planeta en relashon ku e mundu. E ta bisa, tin un efekto dirèkt, no, e ta bisa aki, ningun evidensia sientífiko a wòrdu hañá ku e kambionan den posishon di planetanan en relashon ku e mundu tin un efekto dirèkt riba ser humano. E idea aki ta kompletamente no sientífiko i ta bòks ku tur loke nos sa tokante e mundu natural. Korekto. Ke men nos no tin un relashon ku e planetanan den universo. Eksakto. Awor mi pregunta, dikon e hende ta pega den e kos? Dikon e ta kere? Ainan nos ta mira kiko ta pasando ku hende. Hende ta bula aseptá un kos, kere un kos sin para ketu pa investigá e kos promé ku kere. Ya e hende ku ta wise, ku ta sabí, promé ku mi kere tal kos, mester tin un base di unda e kos ta bini pa mi por ankra na dje. Mi tin ku komprobá pa mi mes. Ya, anto esei ta e defisiensia ku hende tin. Hopi hende ta bula defendé un kos sin investigá. Anto ta bal la pena pa nos tin e revista aki. E revista Prioridades e ta mustra bo e rason, anto prome ku bo kere loke ku e revista ta bisa, ora bo pensa analisá, anto bo ta haña e klarashon. Sigur. E otro un punto ta bisa, dikon un kombinashon spesífiko di posishon di planetanan ta nifiká un kos i otro posishon ta nifiká algu diferente? Korekto. Ha? E ta bisa, pakiko planeta Mars ta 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 wòrdu asosiá ku violensia i e planeta Venus ku amor? Korekto. Bo sa, eigenlijk bo mira, bèrdat, ki lógika den e kos. Kiko mas tin ke ber ku violensia anto Venus ku amor? Korekto. Ya, si hende por a bia bai Venus, ya, lo tin ku bai Venus pa wak ta kuantu amor tin. Así ta bisa, kon nos por sa kua efekto di e posishon di e planetanan tin riba e karakter, sintimentu òf futuro di un persona? Ken a diskubrí e nifikashonnan aki? Ke meta preguntanan ku ta sigui bai mas profundo pa habri bo mente pa bo por puntra bo mes kiko ta e lógika di e kos aki. Awor wak, e realidat ta ku no ta kos tin lógika bèrdat, pasobra si bo mira bon, no ta kos den Beibel, bèrdat, tin e lógika ku nos ta buska. Tin kos ku ta pasa Dios a bisa ku ta asina i ta asina i that's it. Pero den e kaso aki si, e no ta algu ku ta bíbliko ku bo tin ku bisa, ah no, Dios a bisa ta asina, ta asini. Keme asina e no ta bini di Dios, e mester tin un lógika pasobra ser humano asi. Sí. Ya, ser humano asi, anto e kos bunita ta di ke e mester bisa bo ku no tin ningun evidensia sientífiko. Ya, manera nos a kaba lesa el hoy, el a splika no tin ningun evidensia sientífiko a wòrdu hañá ku kambionan den posishonnan di planetanan en relashon ya ku e ku e mundu tin un efekto dirèkt riba sernan humano. E idea aki ta kompletamente no sientífiko i ta bòks ku tur loke nos sa tokante e mundu natural. Ya? Anto, ora nos para ketu, nos ta sigui mira e asuntu. E ta mustra nos akinan den e parti di página dieskuater ku ta di gran importansia. E ta mara, astrologia ta mara. Hende, e ta mustra nos por ehèmpel den e parti aki, kaminda ta bisa bo destino ta skribí den e streanan. Ya? Anto ora mi para ketu, ora mi para ketu den esaki, e no tin lógika. Ya? Ku bo destino ta skribí den e streanan, por ehèmpel, Mi tin un naturalesa, mi ta un hende di bruto di karakter. Wak, mi no ta responsabel pasobra ta mi destino ta asina ei. Ke mi no por tin kambio den mi. Anto den e revista aki e ta duna bo e idea hopi kla, por ehempel e ta bisa, Bo destino ta skribí den e streanan. Nos ta tende hende bisa, pero si destino i e kondukta di un persona ta wòrdu determiná dor di alineamentu kósmiko, anto ningun hende lo tin ku tuma responsabilidat pa su mes bida. Ya pasobra ta mi destino ta asina, ya, ku a wòrdu alineá den e sistema di kósmiko aki. Esaki bisa, dikon e lo ta Mi falta si mi aktua di sierto manera, si ya kaba e ta skribí den e streanan ku lo mi ta asina. Ta koe puntra, ta koe para ketu na dje, si. Ta koe para ketu. Anto ora mi bisa aki, aki nan ta bisa por ehèmpel, p'esei di akuerdo ku astrologia nos no ta personalmente responsabel pa loke nos ta òf pa loke nos hasi. Ya? I mas ainda, si un persona su destino ta predeterminá, anto ta imposibel pa kambia nos bida. Eksakto. Eksakto. Ya? Anto ora mi mira e tendensia tokante di astrologia, mi ta ke kere den dje. Mi ta ke pone mi konfiansa den dje. Anto esei sumamente importante pa nos mira ta bisa, bo ta mira dikon astrologia ta asina popular? E ta proveé algu pa kere aden ademas di Dios i ta konvensé nos pa nos lucha Pa nos no lucha. pa nos no lucha pa mehorá, ya? Pasobra no tin nada ku nos por hasi pa kambia loke ta skribí den e streanan. Anto bo sa, Unas bo ta tende hende ta bisa, no, ta asina mi ta. Ya, ta asina mi ta, ta asina mi tin kada den otro, mi no tin pakiko kambia. Bo ta tende e e ponencia ei hopi. Korekto. E ponencia ei ta bini dilanti, wak, hopi bia mi ta bisa e hende asina aki, bo ta bisa ami esei, pero den bo ser aya, ya, tin algu ta bisa bo ku no ta asina ei. E hende por kuestioná ku hende pa defendé su punto, Nan mi ta gradisí Dios pa su maravia ke ta hasi. Pasobra Dios ke yuda hende, Dios ke reskatá hende, Dios ke hiba hende na realidat di bida. Anto den bo, profundo den bo aya, tin algu ta bisa bo ke kos ku bo papia no ta bèrdat. Bo ta kuestioná ku ami. Pasobra esei ta mi propio eksperensia. Hopi bia den pasado promé ku mi a yega na konosementu di Dios, mi ta trata na bringa pa defendé algu. Ya, siendo ku mi ta defendé, pero den mi ser ta bisa mi, wak mas aleu. Buska pasa mas aleu. Mi ta pará riba algu sin tin un base. Ya, anto den bo ser ta bisa bo, buska mas aleu, pa bo sa mas mihó. Ya, anto esei ta Dios ku ta hasi. Ya, ta sumamente importante pa esaki. Anto, anto bo ta mira e tin ke ber atrobe di bo, bo, bo terkedat di karakter, no? Korekto. Dus bo, bo e ego di bo, ma bisa ku ta asina i ta asina i ta. Bo sa e parti ku bo no ke baha pa hende, e parti di falta di humildat, ke men esei ta e debilidat di karakter kombinashon ku e kos ku ku Dios a krea hende kuné ei. Dus e parti ku hende wòrdu kreá pa kere den algu. Tur hende ta kere den algu. E ser humano a wòrdu kreá asina. Awor si ami ta kere, si ami a disidí ku mi ta kere ku e pèn aki ta Dios, no? Ku ta e pèn aki ta hasi diferensia den mi bida, mi ora mi kere e pèn aki ta bira mi Dios di bèrdat. Anto un otro hende ta bin bisa mi ku no, Reniska, e pèn aki no. Pero e realidat ta, ami no ta bin aportá, mi sa verdròmers goed ku e kos aki no ta oké. Pero, e echo ku ami ta bisa ku ta asina, ami ta haña, ami a disidí. disidí ku mi ta kere den dje, kiko ku hende bin bisa mi ta e kos ei mi ta kere den dje pasobra ta esei ta e bèrdat den ami su konsepto. Anto tin hende ku ta asina in Polonius, ku bo no por saka nan for di e ángulo ei a ménos ku nan mes habri pa nan wòrdu saká fi dje. Sí, e ta un dje bèrdat. Mi ta yega na e punto e hende ta dialogá ku e hende asina. Sí. Ya? Juist. E ta dialogá ku hende asina. Pero tin un poder spiritual ku ta traha personal ku hende. E hende por bisa mi kiko ke. E hende por bisa kiko ke, por papia kiko ke. E poder spiritual ku ta traha personal ku hende, e hende ta pretendé di tene na algu bisando ta asina e ta kere, ta asina e ta, ta asina e ta. E poder spiritual ku ta e spiritu di Dios ku ta traha personal. E hende ku ta mustra e hende ku e kos ku bo ta kere ku no ta asina. Anto e hende por laga rekonosé na mi, pero den dje e ta bisa mi ta bringando kontra algu aki. Anto e loke ku ta bringando kuné, bo ta bringando kontra e spiritu di Dios. Pasobra dikon? Dios tin ki hasi su trabou pa duna e hende e konvikshon. Anto e responsabilidat di e spiritu ta, di Spiritu Santu ta, pa konvensé kada ser humano Ano di e bèrdat. Ya, pa guia e hende na realidat pasobra Dios ke salba e hende. Dios stima e hende. E teorianan aki di astrologia ku tur esakinan, nos tin ki bai mira di unda el a bini. Ya, ta sumamente importante di pa nos sabi di unda el a bini, di kon bo ta mara den dje. Anto ora bo komprende di unda el a bini, Mi ta spera ku awe tardi si ta komprondé esaki. Si bo no tin muchu informashon ainda di loke ku nos ta papiando, buska revista Sigur, Prioridades. sigur. Ya? Akinan e ta kontest'é tambe. Astrologia ta basá riba un sistema religioso pagano ku ta data te for di e saserdotenan di Babilonia di antaño. Ke men, astrologia no ta un kos ku ta bini for di awor. E ta bisa, e saserdotenan aki tabata asigná podernan divino na e planetanan i tabata adorá nan komo dios. Kada un di nan ta responsabel di tin mando riba e área partikular di bida. I e realidat ta den e historia di Moises, den e áreanan i bini, Bo ta mira kon e hendenan tabata kere di bèrdat, foral e e faraonan. Nan tabata kere den solo, nan tabata kere den diferente kosnan komo diosnan. Anto ku a keda, ku a keda di lengte di e diawe. Anto asina ta sigui bisa, e hendenan di Babilonia ya kaba tabata usa e kalènder di diesdos luna basá riba e fasenan di luna. P'esei ora ku nan a dividí e shelu den partinan igual, nan a duna kada luna un kantidat igual, suponiendo ku kada un di nan lo tin un un konstelashon grandi den dje. Anto ta bisa, ta interesante pa nota ku e hendenan di Babilonia a rekonosé de echo e eksistensia di diestres konstelashon grandi, asina ku nan a disidí na laga e konstelashon di Opitius keda afó. Anto a bini e problema ku no semper e 12 konstelashonnan ta pas perfektamente den nan di 12 parti den shelu, pasobra algun ta desbordá den e sekshon di esun den besindario. Anto apesar di e konsistensia aki e astrólogonan a interpretá nan modelo di strea i planetanan pa informá reinan i gobernantenan tokante tempunan faborabel i pa hasi predikshon. Hopi informashon. E mi amigunan riba mi amigunan na Radio Delta Facebook page buska bo revista Prioridad anto bo ta sigui lesa mas profundo di unda astrologia ta bin pasobra e revista ta splika el hopi amplio. Esaki ta un parti di historia ke men konta un kos di awor. Ke mester un kos ku a sigui, pasobra kòrda bon, for di nos antañonan Polonius, nos ta sigui ku e mesun enseñansa. E mesun enseñansa ami a sigui kuné ku mi yunan, mi yunan ku nan yunan, asina ta sigui, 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 sigui bai, ku al fin i al kabo nos tur ta kere den un kos, pero bo no sa di unda ta bin. Pero ta for di e tempu aki tabata tin. E poder tras di e asunto aki den poder satániko. Dikon? De kiko? Splika atrobe. Satániko, di diabel. Ya, dikon? Pasobra kiko e ta hasi? E ta hasi pa hende kere den e planetanan en bes di kere den e Kreador. Juist. Ku a krea nan. Ya, kiko ta pasa? Ke saka Dios for di e asuntu. Kere den su kreashon, no kere den e Kreador. Ta sumamente importante, ya, pa nos para ketu na esaki. Pasobra hende ta kere den tur e alineamentu tokante di strea ki senanan, en bes di kere den e Kreador mes. Anto si bo wak bon for di den tempu di Beibel, hendenan tabata, ora ku nan tabata kere den diosnan pagano, nan no tabata kere den Dios, eh. Asina Ke men mes. nan tabata traha nan altarnan, nan tabata traha tur nan kosnan, pasobra ta den e kos nan tabata kere. Ke men for di den e tempu ei Dios ta tin problema ku hende kaba ku soman hende ta kere den lokual ku e ta mira. Hende ta kere den lokual ku e tin gana di kere den dje, pasobra nos a wòrdu kreá pa kere. Pero e problema ta den kiko nos ta kere. Exacto. Anto e kos ke ta dia di awe, anto astrologia tin éksito dikon? Pasobra e ta predes, e ta ta suppose predestiná bo destino, no? Sí, Suppose. supuestamente e tin éksito, pero Dios ta bai duna nan un mensahe awe tardi. Sigur. Ya, anto e mensahe ku Dios ta bai duna nan ta sumamente importante, ya, pa nos bai trese esaki dilanti. Sigur. Dios ta duna un mensahe sumamente interesante pa hende por kere den dje i no kere realmente den e astrologia riba su mes. Manera bo a bisa, señor Polonio, si ora bo sa di unda e kos aki ta bini, e ora bo por sa, ah, ta djaki mi a bin ta kere den e kosi. I realmente e kos ki ta bisa no ta sosodé pasobra e e e astrologonan a bisa, pero e ta sosodé pasobra ami a kere den dje. Dus e ta algu ku ta traha psikológikamente ku ami. Korekto. Anto e ta astrologia tambe ta un sistema paganismo. Sí. Anto ora bo komprendé e sistema paganismo, si ta un sistema paganismo, kiermente un sistema paganismo. Paganismo ta hende ku no ta kere den Dios. Juist. Ya. Juist. Anto si bo ke sigui kere asina, e ta keda na abo. Pero kiko ta pasa? Dios tin un mensahe sumamente loud and clear. Oye esaki, ku Dios ta bai pone tur e kosnan pa ketu. Pero promé ku Dios pone nan para ketu, asta esnan ku ta pretendé, Dios su amor ta yega na nan. Juist. E ta buska manera pa yama nan atenshon. E ta buska manera pa reskatá nan promé ku Dios bai aktua. Ya? Anto nos ta bai lesa un be aki. Yes. Den e parti aki. Nos ta bai un break kòrtiku asina, anto ora ku nos bini bèk for di e break, nos ta ban wak kiko Dios ta bisa spesífikamente di e parti aki. Interesante, no? Mi sa, e ta un tiki hopi profundo e tópiko aki, pero buska bo revista Prioridat. Despues di e break, nos lo kontinuá kiko Dios ta bisa relashoná ku e parti aki. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Aries, Capricornio, Aquarius y tur e otro señalnan aki ta forma parti di loke nos ta yama astrologia. Pero di berdad astrologia por revela bo futuro? Kico Bijbel ta bisa tocante di astrologia y magia? Busca bo prioridad pa bo sa si di berdad mortonan of astrologia por revela bo futuro. I nos ta bek huntu ku bo ku bo revista Prioridat. Mi ke gradisí un i tur pa e komentarionan, mi ke gradisí tambe un i tur pa e sintonia pasobra bo ta huntu nos hasi e programa aki. Mi so no por hasi tur, pero e importante ta pa bo kòrda share e video aki pa un i tur sa e informashon asina balioso ku nos ta bezig ta kompartiendo awe tardi. I Polonius, promé ku nos break, nos a keda Sí, kiko korekto. Dios ta menshoná tokante astrologia. Korekto. E ta mustra nos den e prioridades aki. Ya komo ku astrologia ta ofresé guiansa basá riba paganismo en bes di bai na e Dios Kreador komo guia, Beibel ta inkluí spièrtamentunan inkontabel i duru riba tuma parti aktivo den e disiplina aki. Atraves di profeta Isaías, Dios ta apuntá na e futilidat di sigui tras di astrologia. E ta bisa nos den Isaías 47, 13 i 14 lo siguiente, Awor, laga e astrólogonan, esnan ku ta profetisá pa medio di strea, esnan ku ta pronostiká pa medio di luna nobo, lanta para i salba salba bo for di loke lo bin riba bo. Nan no por libra ni nan mes. Kendi, ora Dios mustra mi asina aki, hendenan ki ta bai haña nan den un pèrtá ku ta sumamente ferfelu ku Dios ta bai permití nan, permití pa nan kai den dje. Pasobra dor ku nan ta saka Dios fo'i nan asuntu, anto nan ta kere den e sistema aki, anto Dios ta bai manifestá su poder. Anto Dios ta bai permití kos sosodé kaminda nos tin relatonan bíblika, bíbliko kaminda, por ehèmpel, si nos mira den Daniel, ora e rei tabata tin, por ehèmpel, un soño, el a manda yama, yama su magonan, e astrólogonan, tur esenan bini pa duna e nifikashon esenan. Dikon Dios a permití esei? Ku nan no por a konta e soño? Dios a permití esei pa mustra e hendenan aki su inkapasidat. Ya? Anto Dios a trese un hòmber di dje, ya, pa duna e nifikashon e soño i su splikashon. Ya? Ta pa mustra e grandesa di Dios pa hala e hende na Dios. Nos mira e amor di Dios kon e ta manifestá. Anto kiko Dios a hasi? Dios mester hasié. Dios tin ki hasié pasobra e hendenan ku ta kere den e sistemanan aki, Dios ta bai permití ku kos ta sosodé ku nan ta keda lomba kantu muraya, ku nan no por libra ni nan mes. Dikon Dios ta bai hasiel? Pa e hende hisa kara mira na e Kreador, ku ta Dios. Ta p'esei Dios ta bai permití esaki sosodé. E ta sigui bisa nos akinanan, den Jeremias tambe ta bisa, Ademas Señor a manda profeta Jeremias pa duna un otro spièrtamentu, No siña e kustumbernan di e nashonnan. No siña e kustumbernan di e nashonnan i no spanta pa e siñalnan di e shelunan. Maske e nashonnan ta morto spantá pa nan, pasobra kustumber di e pueblonan ta banidat. Ke men di Dios ta mustra nos aki, e ta despierta e hende pasobra dor ku mi tin, por ehèmpel, m'a kere den sistema pa largo tempunan, anto akinan mi ta gosta Dios su amor trobe. E ta inspirá konfiansa den hende. E ta bisa, no spanta pa nan, pasobra kustumber di e pueblonan ta banidat. Ya, ta un sistema ku e pueblo a bin kuné ta un sistema ku nan a bin kuné pa trata nan defendé pasobra nan nan no ke kere den Dios ta un sistema paganismo sistema paganismo ku nan no ta kere den Dios nan ta kere den e kosnan di e kreador anto nan ta buska manera pa hasi e kosnan ei bo tin ki pone bo konfiansa den e planeta den e strea en bes di pone bo konfiansa den e kreador anto nan ta bai hasi manera komo si fuera e konai ta e kosnan ku ta aliñá bo destino. Ya? Anto Dios ta sigui bisa nos akinanan, por ehempel, den Daniel 2, 11 te ku 1 te 11 kapítulo ta relatá historia di e mundu. E ta bisa, por ehempel, profeta, profeta Daniel a registrá kon e astrólogonan di Babilonia no por a interpretá e soñonan di e rei. Kual ta e soño di e rei? Dios a permití e rei haña un soño. Anto ora Dios a permití e rei haña un soño asina impresionante, Dios a permití e mesun soño ku el a haña aki wòrdu kitá for di dje bèk. Ke no a kòrda kiko el a soña. Anto kiko Dios a hasi? Dios a permití e rei, pasobra nan ta kere den e astrologia, manera el a bisa nos akinanan, ku nan ta, e reinan ta kere den nan, ta nan ta e diosnan di e mundu. Anto e rei tabata kere den nan, e rei a manda yama nan, pasobra ta boso ta bisa di kiko ta di futuro tòg, ta boso ta bisa kiko ta destino tòg, anto ta bosnan ta e hòmbernan ku bo bisa mi kiko mi a soña. Anto no solamente bisa mi kiko mi a soña, bisa mi tambe su nifikashon. Anto ora rei a manda yama nan, nan a bini serka e rei. Anto ora nan a bini serka e rei, nan di ku e rei, Konta nos e soño, nos ta duna bo su nifikashon. Ke men, den otro palabra, tin algu ta sosodé. Si nos mester konta soño, segun ami, tin asina tantu splikashon tras di kada Kosnan ku bo bisa nan tin un sierto verhaal su tras. Si bo bisa mi tokante galiña, tin un verhaal, no, ta datu un ehèmpel. Ya? Anto nan tin un lista di nifikashon sierto kosnan ku bo bisa nan. Anto e nan nan ta bai ku bo. Anto kiko a hasi? Dios a kita e soño for dje rei. Anto ora Dios a kita e soño for dje rei, nan no por a konta rei kiko rei a soña ni su signifikashon. Anto e mandato a bini esei pa Bo por kere den kere dje, den pasobra dje. for di den e mensahe di Daniel aki bo ta mira kla kla ku eigenlijk ta algu ku ta hende a pone, pero no ta e realidat. P'esei bo tin ku studia pa bo sa pa bo mes i no kere dirèkt den lokual ku un hende bisa bo, pero studia pa bo mes. Pasobra e reinan tabata keda den astrologonan, pero si nan tabata studia Beibel, nan lo tabata sa ki kos i no ta real. Eksakto. Anto Dios ta permití nan bai pega. Anto ora nan a pega, menasa di morte a bin riba nan. Dor di e mesun rei ku tabata karga nan. Anto ora e menasa di morte a bin riba nan, mi ta gosa Dios akinan. Dios den su amor topi a permití e hòmber di dje sí, ku tabata kere den dje, a yega serka e rei. Anto ora el a yega serka e rei, ora e rei a bis'el, Mi tabata tin soño, pero mi no ta kòrda e soño, mi ke sa e soño su nifikashon. E hòmber di Dios a bai serka su Kreador. Anto ora el a bai serka su Kreador, nan a hasi orashon, Dios a revelá nan e soño. Anto el a bai konta e rei e soño i su nifikashon, asina Dios a salba e hendenan ei ku un propósito, Bira boso kara, wak na mi, stòp di kere den e sistemanan paganismo. Ya? Anto e ta sigui bisa kinan, solamente hende ku ta adorá e Dios Kreador por interpretá soñonan. Juist. Konklushon? Konklushon, Diferensia entre Beibel i astrologia. Juist. Akinan bo ta mir'el e kla kla, esaki ta un dje diferenshanan kla kla entre Beibel i astrologia, ta e echo ku Beibel ta busa bo bon kla ku lokual ku Esun lokual ku por bisa bo bo destino ta solamente e Palabra di Dios. Ora ku bo ta studia e Palabra di Dios, Dios ta inspirá bo. Awor, Dios ta blaga bo sa spesífikamente loke ta nesesario pa bo sa tambe. No ta tur kos ku bo ke sa lo bo sa. Pasobra Dios sa bo komienso, Dios sa bo fin. Importante ta pa bo por studia i kere den Dios pasobra ta e ta e úniko ku sa bo futuro. I pa konklushon, Si bo ke sa kiko ta pasa ku bo mañan, si bo ke sa kon lo bo bida por tin éksito, studia e Palabra di Dios. Korekto. Bai serka e Kreador, bai serka e Dios di futuro, e Dios ku a krea bo. E sa tur eseinan, no e signo, no e astrologia, e sa tur esakinan. I asina nos a yega na final, Polonius. Un ora a pasa asina, asina lihé un ora a pasa ku nos, bo sa, bo tin gana sigui kombersá, bai papia, bai, pero e realidat ta ku e tempu, e tempu a bai asina, pero den lihé nos por bisa si e parti aki nan ta bisa. Por ehempel, Bijbel ta bisa ku Dios ta na kontrol di e mundu aki. Korekto. Astrologia ta pretendé ku e kurponan selestial, e planetanan, ta e agente ku ta kontrolá mundu. Wow! Astrologia no por kontrolá mundu. Asina mes. E úniko ser ku por kontrolá mundu Ta Dios. ta Dios. Mi amigunan riba Facebook page, mi amigunan na Radio Delta, mas klaro no kanta un gai, nan ta bisa esei. Mente mi por bo si bo ke kere i bo ke sa kiko ta enserá pa bo tin éksito den bo bida, buska pa konosé Dios den su profundidat. Buska e Palabra di Dios pa bo studia i buska bo revista Prioridat. Tin mas informashon ku nos kier a kompartí ku nos no por a kabi kompartí debí na e tempu ku a kore bai laga nos asina lihé. Pues úniko ku mi por bisa bo ta buska bo revista Prioridat. I nos ta bai un break. Nos ta bai un break, anto na final di e break, despues, sorry, despues di e break aki, nos ta ban ku nos reseta saludabel awe tardi. Ke men bai kue bo pen ku bo blachi, pasobra despues di e break aki, nos ta ban ku bo reseta saludabel. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou, e radio ku lo kambia bo bida. Bon bini na Bo Prioridad. E luna aki kompañá ku diferente teamnan rònt mundu, pero nos team no ta den Kopa Mundial. Asina mes Bo Prioridad lo kompañá bo. Bo sa over di futbòl i su étika? Tambe lo trata importansia di lus di solo i hopi mas. Buska Bo Prioridad, les'é i kompartié. Aries, Capricornio, Aquarius y tur e otro señalnan aki ta forma parti di loke nos ta yama astrologia. Pero di berdad astrologia por revela bo futuro? Kico bo sa tocante di astrologia y magia? Busca bo prioridad pa bo sa si di berdad mortonan of astrologia por revela bo futuro. Awor ta ora pa bo receta saludabel. Tardi, uh, mi nomber ta Jurmairi Sensei y awe ami tin e, e receta saludabel pa boso. E receta ku nos ta bai tin awe ta di e loke mi ta bai presentando pa boso ta un zeta pa crecemento di cabei. Es pa bo traha e zeta aki bo mester di um, un siboyo y mitar, si, un siboyo y mitar anto ku um, un zeta di coco, almendra of olijf. Abo ta scoge kiko bo mester. E ta algo hopi facil pa traha, dus um, e no ta tuma bo hopi tempo. Si, pa bo traha e zeta aki bo mester di corta e, bo tin cu laba bo siboyo prome, kita tur e casca y cort'e chikito chikito. Ora bo cabe cort'e chikito chikito bo ta hink'e den un baki y bo ta machik'e djis pa haci e siboyo un tiki moli. Ora bo caba k'esaki bo ta hink'e den un baki apart, lag'e para einanan un ratu mientras cu bo ta pone dos cup di e zeta cu bo a scoge. Corda e zetanan cu bo por scoge pa hunto cu e siboyo aki ta zeta di coco, zeta di olijfi of zeta di almendra. Den e tres zetanan aki bo por usa. Nan ta hopi bon pa cabei. Ora bo caba kesey, bo ta hinca e dos cup di zetanan aki den un wea, anto e temperatura mester ta medium, dus net mitar. Mei mei. Ora bo ta lag'é para pa un ratu, manera nos pensa tres, sinku minuut, mi ta kere e lo a, e zeta lo a kenta kaba. Dus bo despues bo ta hinka tur e siboyo huntu ku e zeta lag'é para pa 25 pa 45 minuut máksimo. Ora bo lag'é para e bo ta kuminsá mira ku e siboyo ta kuminsá bira manera maron. Ora e kuminsá bira maron, bo ta kuminsá drei e keda bòlte bòlte bòlte. Despues bo ta lag'é para un ratu mas pero e no mag di kima. Despues bo ta paga. paga e stof i lag'é para un anochi kompleto, anto e bo ta mira ku ora bo lanta mainta si e zeta ta muchu diki e por sali manera un tiki stijf. Dus bo ta lag'é keda para un ratu mas, keda dreia, dreia, dreia e ta kumsa lòs. Despues bo ta kol'é, bo ta purba di saka tur e zeta posibel ku bo por for di e siboyo ya bo ta haña e zeta so pa e por ta mas limpi posibel. Despues bo ta lag'é para bo ta hink'é den un baki apart. Ora bo kaba hink'é den un baki apart si bo ta haña ku e siboyo ta hole muchu òf bo ta un tipo di persona ku bo no gusta e holó di siboyo, anto bo ke simplemente us'é pa bo kabei krese mas lihé, bo ta hinka un tiki zeta di menta. E zeta di menta aki ta kita tur e holó di e siboyo anto bo ta haña bo zeta dushi pa bo hunta den bo kabei, anto ei bo kabei por krese manera bo ke. Kon bo ta puntra bo mes kon mi tin ku usa e zeta aki òf ki ora mi tin ku usa e zeta aki? Ora bo por usa e zeta aki tur dia ki ora ku bo ke bo por us'el. Bo ta kuminsá us'é promé di bo rais pa despues pa punta. Ora bo kaba di hasi esaki bo ta wanta bo kabei, lag'é para un ratu, ya e ta traha un tiki, despues bo ta laba bo kabei ku e shampo ku bo tin, e shampo ku bo ta usa normal esei bo ta us'é kuné. E no ta e no ta eksigí hopi. For di esaki. Dus, bo ta laba bo kabei, ora bo kabi laba bo kabei, ya, bo zeta ta kla. Dus, así bo mester usa. Kòrda lo e zet e e kosnan ku bo mester ta un siboyo kompleto i mitar i un zeta di almendra, koko òf oleifi. Kòrda ku ora bo pone nan e zeta E zeta hunto ku e siboyo e tin ku para pa 25 pa 45 minüt máksimo. Anto e mester ta maron pa bo lag'é pa bo kaba kuné. Bon, esaki tabata nos reseta saludabel di awe tardi. Ta pa mi tabata un plaser pa trese esaki pa boso. Danki pa skucha un reseta saludabel. I asina. I asina nos a yega na e parti final di bo programa Prioridat. Awe tabata interesante un bia mas, Polonius, en cuanto di astrologia. Awe tempo a corre bai laga nos, mira aki nos kier a tene e oloshi, pero e oloshi si no a tene pa nos. Kier men, asina nos yega na un final. Realmente tabata un placer pa presenta bo e parti aki. Mas mi nos ta spera ke tabata loud and clear en cuanto a astrologia y otro siman cu poder di Dios nos lo continua ke ultimo parti den cuanto di e topico aki so ta nos ultimo siman di e luna di augustus. Sumamente interesante un bia mas anto bo por comprende e contexto den profundidad un bia mas basa riba experiencia di otro ki efecto e cosnan aki tin riba un hende su bida. Ami Reniska Montero, realmente tabata un placer. Polonius. Ami ta Anthony Polonius, mi ta gradisí un ku un i tur ku por a mira i skucha. Buska bo revista Prioridades pa bo ke pa bo haña mas informashon di dje ku ta di gran importansia. Zòrg pa bo tin e revista huntu ku bo. Asina mes. I tras di kontor si no tabata Eric ku su Renkling tambe. Nos a tin algun problema tékniko pero Nos a logra sali afó. Pues, danki na Eric ku Shrenkle un biaha mas. I nos ta topa otro otro siman ku poder di Dios na e mesun ora, na e mesun emisora, na e mesun Facebook page nos lo enkontrá. Te otro siman ku Dios ke. Chau chau. Radio Speransa Kòrsou Radio Speransa Kòrsou e radio ku lo kambia bo bida. Aries, Capricornio, Aquarius i tur e otro señalnan aki ta forma parti di loke nos ta yama astrologia. Pero di bèrdat astrologia por revelá bo futuro? Kiko Beibel ta bisa tokante di astrologia i magia? Buska bo prioridat pa bo sa si di bèrdat mortonan òf astrologia por revelá bo futuro. Bo prioridat na radio. Sí, bo revista Prioridat lo ta na radio for di diesnuebe di novèmber. Radio Speransa Kòrsou ta presentá bo revista Prioridat. Ademas, bo por sigui nos live atraves di nos página di Facebook Prioridat Curaçao. Pa mayor informashon bo por yama nos na telefòn 670 48 67 òf 685 40 37. Nos email ta prioridatcuracao at gmail dot com. Tambe bo por komuniká ku nos atraves di nos página di Facebook Prioridad Curaçao. Bo por sigui nos via Instagram at Prioridad. Kòrda, djadumingu próksimo bo revista Prioridad na Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. Radio Speransa Kòrsou. E radio ku lo kambia bo bida. Reaccion. Pero mi tin problema, mi bateria ta plat, plat. Sí, awor reaccion ta 30. Mi bateria ta plat. Riba Facebook page mi no a mira. Mi ta bisa e programa tabata bon, na un manera ku tabata bai buska prioridad. Mi no a lese ainda, mi mes lo bai resele un djis. Esei ta ku gusto. Busk'é.